Bona tete na bona yende dindolo na msango ba be dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola joela sulabun bawenge. Di malala nga kalata Yesaya be pasimwane na be ba mwemba do na mtoba. Biana di malangamo. Kesele biso di longe mun mwenge. Mwa tete loti na same. To lonya kandenje to lotu wandenje. To lonya kandenje to lotu wandenje abinyo bantolo. Umba jombela dikom lasum. Loma kusa. Umba jombela dikom lasu. Loma kusa. Tolonya kandenje. Tolotu wandenje abinyo bandolo. Umba jombela dikom lasu. Loma kusa. Umba jombela dikom lasu. Loma kusa. Tete na bolande wa masoma. Unyola mwendi masobe mun mwenge. Namseni nponda tungwene yalango o dinala Yesu Kristu. Amen. Yesaya mwane na beba mwemba dum na mtoba oten etila bena. Na madangwane ba ndima ongeya basibino. Na madiele babo omangeya mi babo idimbe. Na matimbise muititi mwenen obo sobabu uma ibondampe na dasi dasi. Nikande na mende no bola na simende suba londi semo. Amen. Bandolo o Kristo yende dikaki la loba. Dikaki la loba o nyola tumbalao. Dikaki la loba yeketenge o nyola niponda kwankwa. Dikaki la loba o nyola owa namba. Bunba wenge tobo tobo. Disenge neni na muyao nandolo. Tete amakakane no. Akwala na amende odangwane ba ndima omange ya basibino. A makwala pena amatimbise muititi mwenen obo sobabu umai bonda mpena dasi dasi. Man makakima tete. Mamumbu ya biso nyola nyana nyayandima ina yasu. Nyaini wuti nya mabie masu. Nyaine sibe na jongwa nelao tititina diwele o otunge. Kana ibole no sobiane na mota ndima atitina a biangea usumote keba leyendemo tete akwala na mo amadangwane mo. Yepende mlemlem o nyola madale tonjese na yene wele bonda me utete na ngea. Meka motandima na dangwe na bobsela nyolo nyana mwende mwao mwena mkobola mo. Ninka nya plasonde kwa na tete e okema elem to bilem bimeke bana bao na be mususu mwanje na batenge nobe. Nenge umlima mongo mun mwemba to bin biala. Wokwepe o timbisele mo mumene tete. Timbisele mo mene tete. Na biya kwala na mulima mwese na mo atukwe mwititi mwe o ngeyango atimbiselemo mwenen mo anengele
bipolo bena bebondam o ngeyango yalao enam sabe o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Nitenga ntetena na bole wa masoma o nyola muya o mongo. Nyola yene yala tobo tobo wa bedi no biso. Esele biso na lipusele. Na njeye na ukakano iwele olonda. Tukwa umangea masu. Mwititi mapule dameye biso mboa. Bipolu pe bi bundam bi umamangea ati wa momene nengele mo o dinala Yesu Kristo. Sele nanabele wa onyola mikusa na bana banywe. Sele na nabele wa o nyola babowedi na bato babiboa. Sele tete na sosme wa o nyola babese bena umun mudito mune bachakabe. Sele nanabele wa onyola manda masumambia nde na o nyola mwimba mongo leye biso tete obolea wa nde na bolea wa momene mo bukate o dinala Yesu Kristo sangwasu. Amen. Yehova luba momene atele winda monyo monyanyu. Atele winda monyo monyanyu. Atele winda monyanyu. Abole binyo jo kilao o dinala Yesu Kristo. Amen.